бала чихла, бугумасе пажама сарыях. Шимди биз хаймагны балабан болбырчанага койдукуле кызым. Паштан хаймагны биразжык базардан алсаңыз, биразжык коймая керек, хаймак биразжык ода сыжаклыгында турмая керек. Сон о энде тикаран хою улмай башлай. Чунки биз уну базардан алдыгымызда о шинген ула оле. Сон биразжык о эвде турса, а чыха пахнен о хоюлашмая башлай. Нахадар чанах бол ве балабан улса, о хадар дан тежи биз япарак сары ягмызы. Хаймагы харыштыранда яваш чыктан, сычратмай. Ахачха шыхне нечу непамыз, чунки он нен холай, сеслер чыкмай оле кызым. Е хулай япма. Шымде бөле харыштырғанда хаймах шынгенлеші жек. Сонра есе аман дегіші жек. Е. Бақымыз насын әнді. Құтлыйсы. Машылы, машылы. Мұна енді яғы башлай олма. Е, мен көрдейм. Машылы, машылы, машылы. Ба. Пек. Енді яғы, енді крем, хою крем олды. Ұлы қызы? Яс. Бұда яғы де гіл ама. Бұның ішінде дан сұйу дан айрылмады. Чунки суй чықмаса, біз оны сақлап оламазық чоқ, о башлар қоқымая. Е. Мана бала чықла қызым, яқмас азы. Аш татлы осы. Сауықтен қауымыз.